calon suami emak, Din. Calon papa lu. Hei, cengengesan lu. Sabar anakku. Anakku, anakku. Anak lu tuh tuyul. Udah, Din. Terima aja Bagong jadi papa lu. Iya Mas Udin, daripada mereka kawin lari. Tuh dengerin tuh Mbak Fitri. Eh, dia. Kok Mas Bagong datang nggak bilang-bilang sih? Nanti kalau bilang nggak surprise dong. Ah, Mas Bagong ah. Perasaan tadi Bude sama Bagong berantem. Kok sekarang lenje-lenjean? Bude yang aneh. Mak, malam-malam kok dandan sih? Mak mau kondangan ya? Enggak kok. Emak nggak mau kondangan kemana-mana. Cuman di rumah aja kok, Din. Enggak kondangan kok dandan. Iya dong, kan mau ada tamu istimewa. Ah, paling-paling Mbak Fitri, ya kan? Kan. Apa? Tante, Mak? Mamanya Abdol? Bukan. Habis siapa dong, Mak? Ada deh. Ntar juga lu tahu sendiri, Din. Mak, bisa aja sih. Lu heran kan, Din? Kak setan aja lu, Ki. Iya kan? Bener kan? Lu heran ngelihat emak lu kelakuannya kayak gitu. Sama, gua juga heran. Emak lu kayak lagi puber, kayak anak ABG. Maksud lu diuber-uber anjing? Itu lu, disangka tulang, belulang. Bukan diuber-uber anjing, tapi puber. Ora lu. Eh, puber apa puber sih, Ki? Lu tahu kan resikonya kalau pakai baju merah bisa diseruduk banteng. Ada. Ki, Ki, Ki. Baju gue kan coklat. Kan bantengnya siwer. Aduh. Aduh, kok belum dateng-dateng juga sih? Wah, jangan-jangan ada apa-apa di jalan nih. Jadi deg-degan ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nungguin siapa sih, Mak? Gelisah amat. Kayak nungguin pacar aja. Ah, lu Pit gangguin orang aja sih ah. Mak, Fitri lagi gagal ngedate nih. Fitri lagi marahan sama pacar Fitri. Fitri pengen curhat. Aduh, curhatnya ntar aja deh. Mak lagi sibuk nih. Ih, kok tumben sih? Pasti lagi kasmaran ya. Ihi, siapa sih, Mak? Ah, udah deh lu mau tahu aja. Ah, Ya udah. Fitri curhatnya sama Zaki sama Mas Udin. iya deh. Yang lama ya curhatnya ya. Gini masuk, masuk. Ada ya di dalam ya? Ade, udah masuk, masuk, masuk. Sebentar loh, Mak. Pengen lihat siapa. Eh, jangan masuk aja lu ganggu orang aja lu. Kenalin dong, Mak. Ah, sana. Hai! Sabtu malam Minggu kok nggak pada ngedate sih? Kan jomblo Mbak Fitri. Oh, that's too bad. Kalah dong sama Mak. Kalah gimana Mbak Fitri? Loh, nggak pada tahu ya? Emak kan lagi mau diapelin sama cowoknya. Tuh kan, Din. Bener dugaan gua. Kalau emak tuh lagi jatuh cinta. Jatuh cinta lagi. Lagi-lagi ku jatuh cinta. Jatuh cinta lagi. Kok ke situ terus sih? Wah, kalau gitu gue harus seleksi calon suaminya emak. Bisa-bisa ntar gue yang dianiaya sama bapak tiri. Ah, ya, ya. Ah, jangan dicubit dong. Ah. Kurang ajar. Siapa sih cowok yang berani ngapelin mak gue? Pokoknya harus gue gagalin. Dasar Petromak berjalan kecoa berkilau lu. Din, apa-apaan sih lu? Main ngatain orang seenaknya aja. Gini-gini nih calon suami emak, Din. Calon papa lu. Hei, cengengesan lu. Sabar anakku. Anakku, anakku. Anak lu tuh tuyul. Udah, Din. Terima aja Bagong jadi papah lu. Iya Mas Udin, daripada mereka kawin lari. Tuh dengerin tuh Mbak Fitri. Eh, diam. Gue curiga nih, jangan-jangan mak dipelet. Masa biasanya benci sekarang jadi rindu? Kayak lagu aja. Benci, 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 tapi rindu sayang. Hah, pokoknya gue harus cari penangkalnya. Ah, sedang gundah gulana cucu rupanya. Sedih kali lah mukanya. Hah? Berat kali persoalan kau. Ada apa rupanya? Kok kakek tahu sih? Iya, emak lagi dipelet orang. Dipelet. Ah, gampang sama opung itu. Gampang gimana, Kek? Kek, emak itu udah mau kabur sama orang itu. Cucu, opung kau ini orang pandai, ha? Opung ada penangkalnya. Tapi ada syaratnya, cucu. Oh, syaratnya apaan, Kek? Kalaupun pakai bayar, gue bayar deh berapapun biayanya. Yang penting emak bisa kembali seperti semula. Alah, alah. Jangan kau hina opung kau ya. Opung ini orang kaya, tak butuh duit. Orang kaya dari Samosir ini. Nah, sekarang syaratnya gampang. Buka muncung kau. Muncung kataku, itu hidung. Hidung itu mancung. Nah, kalau muncung itu mulut. Mulut, kirain hidung mancung. Ya, ya. Ah, keluarkan lidah kau tuh. Nah, sekarang kau tarik napas kau ke atas, kau buang dari mulut. Nah, terus 3 kali berturut-turut. Nih, opung kasih kau penangkalnya. Rokok lisong. Jadi rokoknya itu harus dikunyah ya, Kek? Bodoh kali kau, cucu. Bukannya dikunyah, tapi kau bakar, kau isap. Asapnya kau hembuskan, kau semburkan ke muka mak kau. Biar benci mak kau tuh sama playboy jelek yang kau katakan sama opung tadi. Paham kau? Wah, kalau gitu makasih ya, Kek. Balik opung dulu ya. Coba kalah. Kakek balik dulu. Kakek opung bener-bener baik hati. Hehe, pasti mak kelojotan. Biarin deh. Kalau si Udin kagak setuju, mendingan gue kawin lari aja. Biar pada tahu rasa pada kagak ada gue, pada kelaparan lu semuanya lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Mak. Mak mau kemana? Mak mau pindahan? Enggak, Pit. Gue mau kabur. Habis si Udin sama si Jaki kagak ada yang setuju gue mau kawin sama Mas Bagong. Tapi kan nggak perlu kawin lari, Mak. Nggak baik. Iya, Bude. Lagian kasihan penghulunya, kecapean. Maksud lu apa, Ki? Ya kan kalau Bude kawin lari, berarti penghulunya lari juga. Ah, kamu ini, Ki, ada-ada aja emangnya lari maraton. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu suara Mas Bagong. Udah ya. Fitri, Jaki, selamat tinggal ya. Mas Bagong udah rapi. Aduh, Mas Bagong makin ganteng deh. Sama, Yayang juga makin semok. Semok apaan sih, Mas? Semangka ya? Bukan. Seksi gitu loh. Ah, Mas bisa